खुलुमबायखा जत अबिदुनो नायथंनाय रांसागनि दाखु संरग्न पुलानो लामसगो कक्सनाय एंटरटेनमेंट यूट्यूब चैनल तिनी आं अबिदु तुई फेमानि के अमसे लाइथांनाय सालनै रक काखना आइसा भिडियो रिमानि अबनुतुई तिनी आं किसिसा नरक बाय कक सालायन बागै आइना हाय भिडियो तुई माफिया अबंखा लाइथांनाय दुइदिन रक काखना आइसा भिडियो आं रिमानि अ भिडियो अंखा सिनी बरमगना हरिनाथ देबरमा 184 जना सिनी राजा रक आमरक तिप्रासाया ini samani no ang video senambai ani o channel lo rimani tei o horinat no ang bini kok no phirok mung rumani hoito baksa baksa o video no naibekha tei nukbaikha tei o video no manei haikeba nayei khoroksa khorognoi ano comment khaikorka o comment khaikormani aboni reply no ang rinani bagise tini o video toboi phai ge phaidi o horinat bura 184 jona sini raja rok abo tiprasaya ini samani a kokno ang kisisa bono phirokmung rithani o video no manei khoroksa khorognoi ano comment khaikorka ke o comment no ang puila norok no tabuk poriwi khna dinai norok kisa khnanan bagai saitok di ge phaidi ang norok no pori khna riwan omongkha joy jomotia 9155 ha joy jomotia 9155 botam ni a video comment khaikorka ang tabuk porinai 184 jon raja khorok busuk tiprasani kok manba ni saudo bahaike kok borok koksi manja khei bahaike raja rok tiprasa engba gada nungsi gada bilenso mane angsi gada ini borok sihorka 184 jonani bisingo khorobusuk tiprasa rok sorry 184 jon raja khorobusuk tiprasa ni kok man banso bahaike kok borok koksi manja khe bahaike raja rok tiprasa ang banso kokrui nung omahai comment khamen bagai hoito nung saimaya khuna ba wasugyana aun bagino nung tini omahai comment suyei yohorka tei o comment ni bisingo nung tamni sikya nung si gada hiso mane ang gada o kok satani wo ang gada haidiba ke obono na kisa tini o takhukno reply dinai nung je sawo o jagao 184 jon raja khorobusuk tiprasani kok manba khorobusuk tiprasani kok manba so 184 jonani rajani bisingo ke angno no kulano sungnan musungo takukno no 184 jona
sini rajarokni bisingo khoroksa Bangladeshni wanjui o 184 jonani bisingo todak tong. Obosai ano srai srai ke phunugo. जों खोनागौ हिस्ट'रियाव दिनै तिप्रासा बसंग 184 जना राजारक जाय थाखानि साव एबा o 184 जननि बिसिंग खरसासो वानजै बसंनि borok todak tong. Obono nini thani ani porosno tong naiti. 184 jonani bisingo khorosasो wanjui bosongni borok todak tong. Kokoroi rajarok baksa ko borok manya phunung khana haidiba baksa hindi sana tabuk bortomano sini bubagra tongma hai bo hindi mangno sable ko borok man phun bosaya obo haino 184 jonani bisingo bo ko borok saya rajarok tongoi mana pheba o ko borok saya phano ini hindi phano sai tongtung ba english phano sai tongtung kai o 184 jonani bisingo khorosasो wanjui bosongni borok todak tong haikeba wanjui bosongni borok kwrwi hingkeba Ingres dophani borok khorosasो todak tong. Obono nung tini ano reply marinai nung sauje o jagao 184 jonani bisingo rajarok ko borok da manba bahaike rajarok tiprasa angkha bani sawono ঠিক আছে nung horinarni bukhak bono saput tongo ang saimono pheba nung ano gada hisaw obono kaisa tini ang reply rinan bagui o video tubui faimani 184 jonani bisingo tomungno sini tiprasaya hingke bahaikele tiprasa ni bisingo 184 jona raja tongo hnoi sajagoi tongba aro wanjui masasok to tongna thuruksa masasok to tongna Ingres dophani borok masasok to tongna munda masasok to tongna kuli masasok to tongna bahaikele 184 jonani bisingo rajarok tiprasaya hnoi tini sai tongkhaba bo ko borok maya khai bo tiprasaya bo tiprasaya hoyto rajarokni bisi ono dophani borok phano ongoi mano जों kisa khanago agi sini rajani poribar haikeba family rok alka dophani borokni songkhago baksaba Nepali baksaba Garu baksaba Khasia baksaba onyo dophani borok phano ongoi mano oboto ongoi mano kokroi pheba nung je tini samani hingke 184 jona rajarok khoro busuk tiprasani kok manba tiprasani kok manya hingke tiprasa rajanglia aro khoroksaso wanjui jatok thuruksa jatok haini singna musungo kuli jatok rasi jatok Norok hai o murkho musukni gwnui tei bo toma kosomni bwsarok phan mano sanani bagui susi bwlam mano o murkho norok tiprasa kok manya baise tini rajarok tiprasani rajanglia nongni friend nongni wangsumung amthikhei comment khaikhaiui sui bono video o comment khaikhaiui tongo bai norokni future haikaba norokni thinang chati hai chwnglak
जों जतन नुट खायतनो वर नुट नुट sabo tam sa rajani boro sabo tam kok sa ha sabni boro sabo tam kok sa जों oro jotno nut khaijak muitinardi tahutai bukso nang biang yongnai orosa nang tiprasa bumani bisingni pohokni plot ka asai phaiye nang tini oma haike comment siyo oma haike kok sawo ha yaba masapano yoglak o nut jotono post khainaya jara sinai nungnai borok sana musunga angke amsukno sanan bagai bokhawo musungma to angke nukjagai sadi social media o fai bujikha noko aso asugoi comment sisiyei tongma bai omo bai nongni জীবন হামলাক tebo tongo ampai bujia suja comment sini rok 184 jona raja hinoi agini simino sajagai phayo agini simino mane sini raja rok 184 jona sawi o hawo raja to khailanga nei जों srai srai no khanawi tongo ei saimani tongo yaba tini baksa baksa borok sawi tongkha 184 jona raja rok abo Tiprasaya nei ha ko borok maya khai bot raja ya diba Tiprasani rajan blibo ha Tiprasani raja nong mable ha bihik jetha jati bai pum kaje kongtu ha sela to bo Tiprasa nong mable bo jomoti ya Tiprasaya diba riyang ke Tiprasaya garu ke Tiprasaya ha Tiprasaya diba sapano ro wanjai toda tong thungda mono no ogwa wanjai কয়েকজন তো খাইছে যত Tiprasaya ni sanani ফেবা 184 জনের মিসিংগ আংলে ওয়ানজই দङ ni khanayaku takbo যারা সানাই যারা 184 জনের মিসিংগ রাজারক Tiprasaya সানাই bo অমূর্খসে অমূর্খ o musuk bai basa sini Tiprasa rong ni bisingo no kheta khata kok hamya viral khainani nana rokom kok sanani mano wanjai rong no sung ososi borok hamyan sau sin Tiprasa rok siste borok hamya kok nangmiya sanani ha ama haibang no sini Tiprasa rok betini video oro na koloka tei norok sini 184 jona raja rok sai thanga nei jeta history o sajagai tongmani tomung no sini 184 jona ni bisingo sini raja rok Tiprasaya haikeba alka bosongni borok jodi no ongoi tongkha ke norok ni wansumung tei norok ni bujimung bahai tamo isa o comment bokso comment khayei ano sahonani ta pawajadi takuk tai bokso tini video ang orono mothaka jotono kaham kurung susto tongmajadi tin bagai amsukno jotono no khulum baikha